Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík, 2 mac, 2026. Aziyar riport mutabek, Arkanor Funaijjó miyunor mazé ekkán bazaroré Mema Thaimor torfóttún jet filin liyaré bom félai diyé yíanolla bóliyaré 17 zon foijjonto gura fuain, bura manúic ar maiyafuain mara giyé, ar sáte 20 zon foijjonto dheñra faiyé dé héndilla zana giyé. Ar etek íba goijjé dé aijja dinor 2ta bazi. Ar héndilla aziya bínna 11ta bazi yó Cokru hoó dé yíanor mazé kessú rifuzi óiye dé, rifuzi thalan mazé yó Mema Thaimor torfóttu bom félai diyé yó dui zon foijjonto bicí hótara dheñra faiyé dé héndilla zana giyé. Ar Mema Thaimor torfóttun Borar mazé bót óiye dé íba céc ónor forottú lóti kessú kessú thaunor mazé fottí din héndilla etek ókkol gorédde héndilla zana zar. Gelle 20 tarík lóti aziya 24 tarík foijjonto mazé 4 dinor mazé Cokru, Yemre, Mou, Tendó hínor mazé 16 zon foijjonto pablik mara giyé ar 30 zon foijjonto duk faiyé dé héndilla zana giyé. Mema Thaimor lóiyaré Arkan Armi lóiyaré 2023 lóti e foijjonto zobordos lorai ókkol soli aiyér dé héçe bútore Mog bagi só lóiyaré ar tarár kessú femili ar sáte Rekain Pesu luçó ókkol 1152 zon foijjonto mara giyé ar sáte 2153 zon foijjonto dheñra faiyé dé héndilla zana giyé. Ín óilde 2023 lóti 2025 Disemboror 13 tarík foijjontor dhata. Yar fore 14 tarík Disembor 2025 dóra aziya 24 tarík Februari 2026 foijjonto mazé ziín niki moijjé ar dheñra faiyé hín sáte dhata eçé no uçé. Ar Mema Thaimor torfóttun Arkan Armiye loiyé dé thaun ókkoloré wafes loibolla fottí din sáte jet filin liyaré etek goillé yó foijjonto Mog bagiye Rekain Perer mazé 17 wán thaun hádettu 14 wán foijjonto thaunore appain sín gorí félai faijjé dé héndilla zana giyé. Ar Bormar militari hátor mazé cúde matro tinnán thaun asé dé. Ar Mog bagiye Rekain Perer mazé asé dé 17 wán thaunottú 14 wán thaun ziín niki appain loi félai faijjé ín óilde Tendui, Yembe, Butidong, Yatidong, Punajueng, Cokto, Membia, Mou, Mebung, Pokto, Mongdo, Eng, Thongou, Guami unre dé híyan zana giyé. Ar Arkan Armiye Rekain Perottún 14 wán loi baade Cin Pener Paluami no hoó dé yíanoré yó appain loi félai faijjé. Hísafe Arkan Armiye ehón total 15 wán foijjonto thaunore ítara appain sín gorí félai faijjé. Ar Mema Thaimor hátor mazé cúde Rekain Pener 17 wánottú cúde matro tinnán thaun tarár kobzar mazé asé dé ín óilde Saitui, Cokru ar Meng hoó dé hé tinnán. Hé tinnán thaun hínoré yó Arkan Armiye loibolla bóli fottí din lorai ókkol gorát asé. Kintu hínor mazé Mema Thaimor torfóttu oñáka bicí dé ítalla bóli ítara sín gorí no faredde héndilla fúna zar. Ar Mog bagir riport mutafek hé baki tinnán thaun hínoré e bosóror bútore hámaká tará appain sín gorí félaibolla kucíc. Dur bol diyaré lorai gorá foré, dur lorai gorí zaiyum bóli hoiyaré Mog midiya ókkolor riportor zoriya zana giyé. Aziyar hóbor eddur, aziyar hóbor bála lagile fottí zone ar ettú cenel hámaká sabskraib gorí bolla no foraibá. Assalamu alaikum warahmatullah.